Do aber nik. Oder? Könne mer do widder uffwee? Natürlich nik. Ach, do geht's uffwee. So, aber wie könne mer do umme? Könne mer do uffwee-springe? Ah ja. Des is nik gut. Des is aa nik gut. Tja. Des wird uff jeden Fall nur e Gefiesel. Speichern mer gleich do erumm. Tja. Ich hoff, wir haben alle Folgen und Zeit. Oh Mann. Nochmal speichern. So. Wenn mer den irgendwie do owwe schmeißen könnten. Aber es kann anscheinend bloß der, aber wir nik. Tja. Machen mer uns noch e Armee von Untoten. So, versteckt in der Mauer. Tja, un des hab ich schun mal durchgespielt. Wie hab ich denn des damals geschafft? Lass dich hier nicht mehr blicken! Bin schun fort. Lass dich hier nicht mehr blicken! Ach, die bekämpfen die Orks? Keine Zaubereien in meiner Nähe. Der is nur scharf auf uns. Ah, Moment einmal. Der Weg kommt mir Der Weg kommt mir aber bekannt vor irgendwie. Da waren wir doch schon mal. Lass dich hier nicht mehr blicken! Oder? Da waren wir doch schon mal. Da sind wir ja im Grunde die ganze Zeit im Kreis gerannt. Tja, wie schafft man denn die? Die sind ja unverwundbar. Die sind ja irgendwie überhaupt nicht. Jeder Untote ist leichter zu besiegen als die komischen Templer. Lass dich hier nicht mehr blicken! Tja, es wird noch eine lange Geschichte. Befürchte ich. Oder wir zaubern sie alle kaputt. So irgendwie. Ah, das gefällt ihm. Und das kommt gut an. Tja, dann haben wir doch noch eine Chance. Ein bissel früher das Ende zu sehen. So, da brauchen wir einen Haufen Mana. So, der Bursche da. Mache mer's eben auf die harte Tour. Hammer denn noch einen? Da is noch einer. Die hauen bestimmt wieder nicht ab. Tja, gegen zwo hammer ko Chance. Lass dich hier nicht mehr blicken! Bin schon fort. So. Den Typen hammer aa umgeblasen. Gleich wieder speichern. So, dann hammer da noch Tempelwächter. Natürlich alle zwo auf einmal.